Dhalai hangkorni Salema block bai khopjak Abanga amchaini bukhuk Mongorani Debbarma bisi 4 romwi bemar hamya manjagwi sak hamya wngjak, thongaro klaijak tabuk. Vote nangmani bai chongmari phruo khe nogo kaui kisa misa bandi lai phaio neta montri hinjaknairok. Phiya o sakchaya jorao khe neta montrirok phaiwi kebo chuba phainani kwrwi kharlaijak jotono. Tabuk Mongorani Debbarmani nukhungni borokrok chubachu ma sanlaikha. Kebo chubana muchungwi tongkhe 813901006819 o account number o chubawi mano khoksa khoknwi khe phano. Nok nukhungo kebo kwrwi bo wngma wngkha masa tamno. Bini logi song khe bo jaga thang, to tong nogo. Kwrwi nogo, je mukhumai thangkha saimanya. Bisi bwswk kakha nokni nokhor thangmani? Bisa kakha. Bisa kakha. Hwnkhe bo jephuru nokhoi thang phuru, bo sori hamya wngjak da phuru? Hamjak, hamya. Hamya? Abo khiklai jang kwlang thango. Hamya nugui no khiklai kwlang thango. Hwnkhe tak bini nok nukhungo bahai khe choli? Yang nogo hase habya, o yang nogo se thumani bisna kotor rok tlang thangma ta nukya. O mane? Sori hamya nuk tongwi bo nailangya. Hwnkhe naiya, yang nogo hase hablangya borok. Hase hablangya na? Hwnkhe bo jaga tong tabuk sai da man bwsai? Maya chwng, bwsai maya. Nwng le o sori hamyani tam kwlai? Bini bai kwlaio ang, bini bai kwtal kwlaio. Hwnkhe bini nok nukhungo bahai khe choli tong tabuk? Iko, chwng bo kisa misa rok phano khai. O, photo potro bini ang pai khai, chwng pai khai khai. Khoroksa khoroknwi pai khai khai, o, ako misa tong lai phuru. Parani borok no puasa puangnwi khlai, omo hai khe rohorwi chubawi chari tonio na? Yang kisa nahar kok sadi bai. Je haste haphangno tabuk BJP, IPFT, Tipra Motha tongo. Hingkai kuno haphangni hoite kuno sujog subida ma mankha? Kwrwi, kuno kwrwi, ya. Ang bo nogo no, nogo phano khaijolo, ang jai khri klang thangbaio. Bwsa bwtwi bo phaiya khe ano alao. Bo bo ano bai kwchar na ala jao. Bo ang khaite suk mano. Nwng tabuk government no tamo kok kwchana muchung? Tamo government no tamo kam sana muchung na tong je khatung twi je doho to yango cherai chikon chikon tongma ba. Chuban muchung kha chubalai thu, chuban muchung kha bo tonglai chung, hachik tonglai sinai ta. Hingke o neta montri hinjaknai rok chongmari gana simi no chini lukurokno borok nugo. Hingke chongmari paithakno chini neta rok phaiya. Hingke nwng o neta montri rokno tamo message rina muchung? Tamo rina muchung na tong ang, ang je bui khatung khe ri phaikha, khe bai ri phaikha, khe ri phaikha, khe bo tong thung, chwng hating tonglai sinai. Ano, ano phai thung, thung. Kaisa thang kha, ano hala thang. Bai nini sinimung cha ridi gari. Nini mung? Ani mung Rani Debbarma. Eka o thonglo klai tongnai bumung khai? Mongorani Debbarma. Bo amchai? Bo para klai? Chini ko Bijitora para. Bo block bai khopjak? Salama? Salama khopjak. Ponchayat rok khe? Ponchayat, ito ta Abanga. Hingke borokni ration card rok to tong? Tongmani to, telang thangma hai to tong khuma. O, tong khu. O, Ayushman card. Tongmano to, oi, oi. Ayushman card rok khe to tong? Rogini. Card no tongo, rwle to tong khuna ma. Nokno ringma khe ma hai se. Bini nogo haya no kaisa kwlai tongkha. Bini nogo chwla rok bo kwrwi. Bwsa rok manwi tongma bo. Masa bihik rok nogo tei masa bo kam khaini thangjak, bwsai rok bo khibi kwlangjak. Nogo kwrwi mwchangya ma nungya, eko tabuk bisna se o haya bo. O mahajon hinjaknai, buma hinjaknai bo bisna o se obosta hinani kha. Bisna mwkhajak, abo bagwi nokno ma rihino chwng. Hingke o hanya, sahaijo mano hinwi. O hanya wngmani le, o hanya bini bumung khe sai kha. Bini bumung khai. Oh, hingke amo bo area? Omo Abanga Bichitra Chaudhary para. Hingke block khai? Block Selama. O je, mane busuk bosor romoi bo thongoro klaijak? Bo thongoro klaima khai 2 bosor wngkha. 2 bosor? Hingke borok mane o songsar bahai khe choli bai, mane sabo chalok tong tabuk sa tong. Tamo khai cholinani, o bo kisa bo kisa khe rohoro. Hai khe choli tongjak bo. Hingke kuno doctor rogo na naijakha prothom? Naijakha. Bo haya kwlaima khai 4 bosor wngkha, bisna kwlaima khai 2 bosor. Hingke wngkha. O haya to twino bo o jaga kisa khlaio. Sama rogo kai tei kisa him mankho. Na jaga kisa misa khlaio, mai kisa tongma bo obo chabai kha. Tabuk bo kisa bo kisa khai rohoroi chalai tongo ta. Nai tabuk khai kebo se ajina kwrwi kha hwnkhe. Tabuk bisna se kwlai kha, obo hwnkhe tabuk tamo khlaina ba. Hwnkhe aboni bagwi nongno ma ringo ta chwng. O Mongoloki Debbarma no le kono neta montri hinjanai rok phaiya, kono na naiphikha? Agi khai phaikha semani bo to waisa naiphikha. Aphuru tam sai kwlangkha neta montri hinjanai rok? Aphuru bo Khumulwngo twlangkha. Twlangkha? Khumulwngo twlangkha, konoi vote kano hwnkhe vote hinoi nokha satam da bwswk tongkha hwnkhe nogo twiphikha. Je tongmani te twlangjaliya. Hingke aphuru sudu twlangkha vote ni somoyo. Hingke amo pore te o Lok Sabha election gana rogo phai khwnai na naiphikha te boron? O, oro BJP rok waisa rok bwswk bo chikon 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 rok phai naiphikha. Boko puisa bo chopaliya borok. Hingke tabuk to hapang to tongo IPFT, BJP te tabuk triple engine sorkar wngkha Tipra Motha, borok jut wngkha. Hingke aboni pore bahai bono nai, kono na nai, naiphikha? Naiphaiya kebo. Kebo naiphaiya? Hingke tabuk nwng lukurokno tamo kok kwcharnai? Lukurokno ang sao ta, sahajyo rok kisa misa ano jono rikhai ba, haya rok nogo rikhai ba. Tei kisa chwng bo bwsarokno chuki mano, teisa chari khwjakhai nai mano hwnwi. Molom rok phano bini kwsao molom rok phano chwng phulnani paioi, oborokni bagwi chwng khe dabi dakha naio ta. Nini sinimung khe tei yamre? Ha? Nini bumung khe sa? Rabi Rani Debbarma. Sugo North East Tripura nai tongnai khabang tong tei buksong hinai lamsogo North East Tripura ang tongno loge Bijoy Debbarma. Chwng tini phaisok paikha Dhalai hakor bai khopjak Abanga o. 3 bosor, 4 bosor lomboi bukhukjwk okra Mongorani Debbarma belai sak hamya wngjak. Hingke bo tabuk 4 bosor lomboi thongo klaijak. Bono kebo chubachu khainai kwrwi. Hingke bo tabuk lukurok thani koikha, chubachu kisa sanjak ta. Mane bini sori hamboi bwchai bo kisa agini haino nukhung kwchang kwchang tongna muchungjak bobo. Bwsa bwtwi twiwi. Hingke abono bo tabuk lukurokno koikha, chubachu kisa ribai di hinwi. Hingke khwchatai kwlaio. Chini to hapang thango phaio bebakno, IPFT, BJP sorkar, tabuk wngkha triple engine sorkar, tabuk Tipra Motha borok jot wngkha, tei phano si bo kuno sujug subida manya. Vote ni jora hinkhe kaino bini nukhungo phaiya khwnai vote ridi hinwi sapaio. Kintu but vote paimani yagulo hinkhe no o neta montri hinjaknai rok biyang kwmai thang bo nijeng saimaya. Tamni hinkhe hapang keno thango phaio, ebo bini nukhungo phaiya khwnai. O neta montri hinjaknai rok tabuk bo kai naiphaiya kho. Tamni naiphaiya? Vote sanphuru hinkhe nogo nogo kawai gari reserve khai khwnai twlang phaio. Vote paima yagulo hinkhe o Mongoloki, sorry, Mongorani Debbarmani nukhungo tabuk twi kuno neta montri hinjaknai rok phaiya. Amo wngkha 46 constituency bai khopjak Abanga sora. Tamni phaiya neta montri hinjaknai rok na tabuk borok thuoi tongo. Na election gana hinkhe borok sisao. Hinkhe tabuk Mongorani Debbarma hinjaknai bukhuk. Bo tabuk saichung si tongjago. Sai tongmani sori hamya hinwi yakhai kwlang thangkha. 4 bosor lomboi bo thongo klaijak. Abo nang chini o government sorkar, chini je o Abanga sorao naikor tongnai neta rok. Tei ang koinai chini TTAADC hapangni chini sir tongo, onek EM Ananto sir tongo, borokno bo ang koinai chini bukhukjwk okra Mongorani Debbarmano phaiya khwnai kisa swk chubachu rioi mankha belai no ang bono paikhlai hambai yapharo. Chini North East Tripura mangpili nai tongnai chaya khe paithak jora.